Фыццӕгӕмӕй ӕртынӕм апрельмӕ нӕ бӕстӕйы хъуамӕ уыдаид йӕ цӕрджыты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕрфыст. Пандемийы ӕмӕ йӕ фӕстиуджыты аххосӕй ацы хъуыддаг сӕххӕст кӕнын къухы нӕ бафтыд. Афтӕмӕй та йӕ хатдзӕгтӕ цымыдисаг уаиккой. Цӕмӕн, уый дӕр бамбарын кӕндзынӕн. Бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстаг ӕртӕ азмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты нымӕц фӕкъаддӕр иуӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууадӕсӕм хайы проценты. Ома, иннӕ регионтӕм ацыдысты 11 500 адӕймаджы. Цӕмӕн афтӕ уайы? Цавӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ? Уавӕр фӕхуыздӕр кӕнӕн куыд ис? Ууыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас. Абон не студийы уазджытӕ сты, цы фарста бацамыдтон, уымӕ цӕст чи дары ӕмӕ йӕ куыст кӕмӕн у, уыцы специалисттӕ. Зӕгъойты Сергей, Цӕгат Ирыстоны менеджмент, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты менеджменты, маркетинджы ӕмӕ туризмы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Къӕберты Нодар, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты, кӕй загътон, уыцы кафедрӕйы доцент ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы наукон центры хистӕр наукон кусӕг. Ӕмӕ Чехтисты Руслан, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты социологи ӕмӕ социалон процессты кафедрӕйы доцент, стӕй социологон наукӕты кандидат. Ерма сымахӕй хуыздӕр хъуамӕ чи радзура уыцы фарстатыл. Ӕмӕ фарста бацамыдтам, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, Сергей, ӕвӕццӕгӕн дӕуӕй райдайдзынӕн. Иугӕр ды кӕныс наукон куыст. Дӕ цӕст дарыс, кӕй ранымадтам, уыцы куыстытӕм ӕмӕ уыцы процесстӕм, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ сӕйраг аххосаг цӕмӕн у ӕмӕ фӕстаг ӕртӕ азмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты нымӕц афтӕ тынг фӕкъаддӕр? Мӕнӕ Нодары фӕнды растдӕр зӕгъӕм, фӕцӕгӕн ма растдӕр уыдзӕн мӕ уал Табуафси. Бауадзӕм. Нодар, ды иттӕг хорз зоныс уыцы фарстатӕ. Нӕ, фӕндгӕ нӕ уам, фӕндонӕй. Хъуыддаг уый мидӕгимӕ сымах цы это загътат цифрӕтӕ, уыдон карздӕр кӕнджӕн иу дыууӕ ныхасы хъӕуы. Ирӕн мах ам ӕртымбыл стӕм мӕн ӕртӕ адӕймаг, экономист, мӕхи демограф схонон, мӕ социолог. Ӕвӕццӕн, демографӕн йӕ хӕс у фенын кӕна уже цифрӕтӕй фылдӕр, арфдӕр, зӕгъа, цы проблемӕ нӕм ис, нӕ? Сфыссын, сфыст кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз вӕййы уым стыр информацийӕ раттын пайда у, фӕлӕ нӕуи дӕр ис Хуыцауы фӕрцы статистикӕ. Ӕмӕ уыцы статистикӕмӕ гӕсгӕ демографион процесстӕй иу дӕр хорз ӕвӕры нӕй Ирыстоны. Мӕнӕуи кӕрӕдзийыл баст сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ерын демографийӕ цыппар процесси райгуырди, амарди, ӕрбацыди, ацыди ӕндӕр фӕлӕ ууыл баст иннӕтӕ процесстӕ. Ӕмӕ сымах куыд загътат, фӕстагмӕ сух кӕны мӕнӕн ам цифрӕтӕ ис, мӕ Цӕгаты, Цӕгаты Кавказы регионтӕм Махӕй йеддӕмӕ никӕмӕ цух кӕны адӕмыгъӕд. Нымӕц. Иннӕтӕ мӕнӕ цифрӕтӕ ӕрбахастон фӕстаг дӕс азы мидӕг. Мӕ ӕртӕ процентӕй фылдӕр фӕсух сты Ирыстоны адӕмы нымӕц. Уыимӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц. Азӕй-аз фыддӕр кӕнынц. Зӕгъӕм, Мӕхъӕлы республикӕйы ацы дӕс азы мидӕг, дӕс азы Сӕ нымӕц фӕуӕлдай цыппармӕ процент, 4%. Чеченмӕ дӕр уым ноджы фылдӕр 25 с чем-то, 29 процентов. Мӕ ирӕттӕ нымӕц фӕцухи, ну, 2,7 ахӕм. Ирын уыдонӕй хъуыддаг уый мидӕг ис мӕ йеддӕр уыдис. Дӕс азы Ирыстоны уыд депопуляцийӕ. Чи амарди, уыдон нымӕц фылдӕр уыди, чи райгуырди, уыдонмӕ уымӕн сух кодтой. Ныртӕккӕ та чысыл фӕхуыздӕр ис, цӕвиттон фылдӕр гуыры, депопуляцийӕ нын нал и, фӕлӕ дыууӕн, куыдӕй зӕгъон, 2002 дыууӕ мины дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ ӕмзухӕй ӕддӕмӕ сӕвынц адӕм. Стӕс азы мидӕг Ирыстонмӕ цы адӕм ӕрцыдис, Уыдонӕй ацыди фынддӕсмӕ дыууиссӕдз адӕймаг, фонджай мин фылдӕр. Фӕлӕ аххосӕгтӕ цавӕр сты Нодар? Мӕ уал нӕма едӕл ӕрхъуыды кӕнӕм, цы результаттӕ йын уыдзӕнис. Стыр ӕвзӕр результат ӕмӕ аххосӕгтӕ иу дыууӕ ныхасӕй нӕ зӕгъджа. Экономикӕйӕ байдаугӕ, политикӕйӕ байдаугӕ, социалон вопростыл, социалон фарстатыл мӕнӕ Руслан радзурдзӕни. Мӕ ма дзы фыддӕр сӕвынчеды куыст нӕй, официальная статистикӕйы куыст нӕй, мӕ кӕдиуӕддӕр мистӕ цъусдӕр, цъусдӕр фидынч. Кӕдӕм цӕуынц, ирын демографи, миграцийӕ куыд ахуыр кӕнынц, кӕнӕ сӕхи хъуамӕ бафӕрсай адӕмы сӕ масыдтӕ, социологический опрос. Кӕннӕвӕд та хъуамӕ зонай, кӕдӕм ацыдысты мӕ сӕ кӕрӕдзимӕ уым куыд сӕрды авӕртӕ куыд сты, кӕдӕм ацыди. Мам та цӕй Афтӕ загътай, адӕмы сӕхи фӕрсын хъӕуы. Чи ацыди, уыдонимӕ се ппӕтимӕ хайдӕр нӕ бон нӕ баци баныхас кӕнын, фӕлӕ ме мкусӕг ӕрзылди горӕты уынгтыл ӕмӕ сарӕзта чысыл ӕрфарст. Кӕддӕра республикӕйы цӕрджыты фӕнды ацӕуын иннӕ регионтӕм ӕви нӕ? Ӕмӕ цы загътой, уымӕ дӕр байхъусӕм. Байхъусӕм. Цы хъуаг у Ирыстон? Цы хъуаг у Ирыстон? Ницы хъуаг, уӕдӕ цӕмӕ цӕуӕм? Цӕмӕ? Ам тынг дзӕбӕх у. Да. Хуыцау арфӕ ракӕнӕд, цӕмӕ цӕуӕм Ирыстонӕй хуыздӕр бынат куы нӕй, уӕд. Або кӕдӕм асан, изӕрунттӕм давай. Молодой когда ожидай. На. На. С удовольствием. Хсӕвыгон алидзин ардгӕй. Кӕй бафарста, уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты рӕстӕмбис кары адӕм, нӕ 40, 45 ӕмӕ 22 азы кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Ӕмӕ дзы дыууӕ-ӕртӕ адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ загътой ацӕуин, зӕгъгӕ. Уый дӕр бӕрӕггӕнӕн нӕу ӕмбарынӕй. Фӕлӕ иугӕр нӕм ис экономист дӕр ӕмӕ социолог дӕр, уӕд уал экономикон фарстатӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты фыццаг сты, сӕйрагдӕр. Раст. Сергей, иугӕр экономикӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕу, афтӕ йӕ схонӕм, ӕмӕ цӕуынц республикӕйы карджын адӕм нӕ, фӕлӕ фӕсивӕд, нӕ фидӕн. Хъыгагӕн, раст зӕгъыс, Жанна. Фӕлӕ фыццаджыдӕр иу ныхас мӕ фӕнды зӕгъын, рарфом кӕн. Абон ӕрхуыдтат ардӕм ацы фарстатӕ махӕн ног фарстатӕ не сты, кӕйнаг сты, алчидӕр ӕмбары, сӕ рагӕй ӕрмӕ дзурӕм уыцы фарстатыл, фӕлӕ сӕ иронау нӕ кӕй ӕрдзурын кодта, уый тыххӕй дын рарфӕ кӕнӕм. Бузныг. Ацы фарстатыл Нодар уыцы фарстатыл кӕддӕриддӕр иронау фылдӕр фӕдзуры. Мах та мӕнӕ экономикон хъуыддӕгтыл мӕ фарстатыл фыццаг дзурын. Ӕмӕ дӕ программӕйы фӕст кӕрон афӕрсдзынӕн, афтӕ зын у, куыд зыны, афтӕ? Ну, бӕргӕ, бӕргӕ ныр фыццаг хатт алцыдӕр зын у кӕнын. Бузныг уын. Мах республикӕйы социалон-экономикон рӕзты бӕрӕггӕнӕнтӕм куы ркӕсӕм, ӕмӕ нодар статистикӕйы кой кодта, уӕд цыма дыууын ссӕдзӕм азы нӕ республикӕйы уавӕртӕ ну, афтӕ ӕвзӕрдӕр нӕ уыдысты. Уый фарон? О, фарон. Ну, статистикӕ фароныл дзуры. Ацы азыл нӕма ис бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фӕлӕ лӕмбынӕг ӕркӕсгӕ, уӕддӕр нӕ уавӕртӕ февзӕрдӕр сты. Афтӕ экономикӕйы реалон сектор бӕрӕг кӕныны бӕрӕггӕнӕнтӕ ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕй амонгӕ амонӕгтӕй амонӕгтӕй промышленнон кондады индекс, хиконд товарты бӕрц ӕххӕст, хъӕууон хӕдзарады продукцийы бӕрц, эксплуатацимӕ цал квадратон метры радтой цӕрӕнуӕттӕ, республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтӕ, рӕстӕмбис мӕймӕ мызд среднемесячный кӕй хонӕм уырыссагау, уым та номиналон, реалон мызд. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ гыццыл фӕхуыздӕр сты. 2000 нӕуӕдзӕм азимӕ абаргӕйӕ. Фӕлӕ ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ, ацы бӕрӕггӕнӕнтӕй уӕлдай ма дзы ис иннӕтӕ дӕр, фӕлӕ ацы бӕрӕггӕнӕнтӕн дӕр гӕсгӕ цыма нӕ республикӕ равдыста чысыл рӕзт, кӕнӕ та дзы ахӕм фӕдӕлдӕр уӕд, афтӕ иронау кӕй зӕгъӕм, уӕддӕр не сбӕрӕг и. Фӕлӕ ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ аразгӕ сты, хуымӕтӕг не сты ӕмӕ аразгӕ аразгӕ сӕ кӕнынц бирӕ ӕндӕр бӕрӕггӕнӕнтӕй. Ома, кӕс-ма, дӕхӕдӕг загътай, ома экономикон уавӕр гыццыл фӕхуыздӕр. Мызды бӕрц, цӕрӕнуӕтты цас радтой ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр миграцийы бӕрӕггӕнӕнтӕ фылдӕр кӕнынц. Кӕд мыййаг фаг не сты уыцы мадзӕлттӕ? О, ӕз иу цалдӕр фарстайы бахахх кӕндзӕн, сымах бахъуыды кӕнут. Фыццаджыдӕр, ахӕм фарста уӕлдӕр технологикон ӕмӕ интеллектуалон кусӕн бынӕттӕ. Стыр кусӕн бынӕттӕ кӕм кӕм Стыр цы хоныс, бӕрнон бынӕттӕ ӕви стыр куыстуӕттӕ? Стыр куыстуӕттӕ бирӕ куысты бынӕттӕ цалдӕр мингай адӕймаг кӕм кусы, ахӕмтӕ. Дарддӕр иу проблемӕ ма и ахӕм лӕггӕдты экономикӕ. Гыццылӕй дарддӕр бамбарын кӕндзынӕн. Стӕй куыстӕн дӕр аккаг аргъ кӕй нӕ кӕнынц, уымӕ дарддӕр загъта. Ныр мӕнӕ фыццаг фарстайы куы райдайӕм, уӕд мах цӕуыл хъуамӕ зӕгъӕм фыццаджыдӕр, махмӕ цы куыст уӕттӕ ӕмӕ цы куысты бынӕттӕ дон ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕг сӕ схонӕм. Стыр ахуырдзинӕдтӕ дзы, стыр зондзинӕдтӕ дзы нӕ хъӕуы, ӕмӕ дзы чифӕнды ӕрбакусдзӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Нодар йӕ ныхас дӕр нырма дарддӕр нӕ кодта. Махмӕ ӕндӕр регионтӕй ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр бацӕуы. Фӕлӕ цы куыстуӕттӕм бацӕуы, ӕндӕр куыстуӕттӕ. Мах фӕсивӕд та, фылдӕр фӕсивӕд чи ацӕуы, уыдон та ахӕм куыст, уӕддӕр куысты бынӕттӕ агурынц. Ӕмӕ цы ахуырдзинӕдтӕ райсынц, цы зондзинӕдтӕ райсынц, уыдон сӕ фӕлдыр дарддӕр хӕс кӕнын, дарддӕр сӕ хуыздӕр кӕнынмӕ цы уыцы фадӕттӕ ам нӕй. Мӕ уымӕн растӕй зӕгъӕм, лидзынц Мӕскуымӕ. Ӕмӕ уыцы фадӕттӕ ам саразӕн нӕй? Ис. Уыцы фадӕттӕ аразгӕ цӕуынц мах республикӕйы хицауадӕй нӕ. Уыдонмӕ мах дзӕгъӕл дзӕгъӕл хыл кӕнӕм. не вӕрӕм, ныхас кӕнӕм, куыд фӕхуыздӕр кӕнӕм. Уыдон аразгӕ сты федералон федералон органтӕ, федералон стыр компанитӕй, ахӕм махмӕ сӕ филиалтӕ ис, представительство, филиалтӕ. Уыдон мӕнӕ зындгонд компанитӕ Россети, да, Ростелеком, уыдон мӕнӕ сотовый бастдзинад, уыдон ахӕм компанитӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ сӕ куыстуӕттӕ, ахӕм куыстуӕттӕ, технологикон куыстуӕттӕ, уӕддӕр фылдӕр сты сӕ центры, то есть Мӕскуыйы, Ром, кӕмдӕр Уӕрӕсейы. Уый ӕмбарын, фӕлӕ Нодары ӕмӕ мӕнмӕ дӕр уый у, ӕмӕ ӕрдӕбоны загътай интеллектуалон куыст, зӕгъгӕ. Нырма рӕзгӕ фӕлтӕр, нырма ахуыр чи кӕны ӕмӕ кусынхъом чи у, уый ам нӕ фыдӕбон кӕндзӕн, уый ацӕудзӕн ӕндӕр ранмӕ. Ӕмӕ ма уым хуыздӕр кӕндзӕн демографион уавӕр дӕр. Фӕлӕ уый демографийыл гыццыл фӕстӕдӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Тӕссаг нӕу, ӕмӕ ныртӕккӕ куыстхъом чи у, ахуыр чи кӕны, зондджын чи у, уый йӕ интеллектуалон бынтӕ, о, уый нӕ бӕстӕ у, фӕлӕ Ирыстон нӕу. Ӕндӕр раныхӕстӕ. Кӕм сӕ адарддӕр кӕна, ам уыцы уавӕртӕ нӕй, уыцы зонындзинӕдтӕ. кӕм сӕ фӕхуыздӕр кӕна, нӕ йын уыцы гӕнӕнтӕ ам сӕ ранымадтон уыцы компанитӕ, ӕмӕ уыдонимӕ дӕр иннӕ компанитӕ, фӕлӕ дзы мах республикӕйы тынг чысыл сты. Мӕнӕ зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы технологикон центр Баспик. Ахӕмтӕ нӕм мӕнӕ дыууӕ къухӕнгуылдзтӕй сӕ ранымайдзыстӕм, ӕндӕр не сты. Ахӕм куыстуӕттӕ, кӕм ахӕм бынӕттӕ ис. Мӕ фӕнда нӕ фӕнда уӕддӕр фӕсивӕд, фӕсивӕд цӕудзысты ӕндӕр, ӕндӕр республикӕ, ӕндӕр регионтӕм. Ӕмӕ йӕ куы баиу кӕнӕм Зӕгъойты Сергей специалист ӕмӕ Зӕгъойты Сергей адӕймаг. Дӕумӕ, дӕумӕ куыд кӕсы, цы саразын хъӕуы, цӕмӕй уыцы уавӕр хуыздӕрырдӕм аива? Уый та у иннӕ фарста, уый иннӕ бакастон, инвестицитӕ. Махӕн нӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ нӕ инвестицитӕ сты ӕртӕккӕ 103, сӕдӕ бахатгӕ 23, 25 процентмӕ нӕ валовый продукция, валовый, регионалон продукты. Уый у уый фаг нӕ кӕны, цӕмӕй экономикӕ дарддӕр рӕза. Хъуамӕ иу цас уа? Хъуамӕ фылдӕр уа. Хъуамӕ уа ӕппынкъаддӕр 7 ӕмӕ 20%. Ӕппынкъаддӕр. Стӕй дарддӕр, цы мах цы бӕстӕтӕ зонӕм, махӕй бирӕ раздӕр, махӕй ома республикӕ Уӕрӕсе бирӕ раздӕр чи аздысты, уыцы бӕстӕтӕ, уыдонӕн сӕ валовый продуктмӕ, куы ркӕсӕм продукцимӕ, уӕд сӕ фылдӕр хай у. сӕ фылдӕр хай сты материалон продукт нӕ, фӕлӕ сты лӕггӕдтӕ. Ома хуымӕтӕг лӕггӕдтӕ, нӕ зӕгъӕм, мӕнӕ транспортон, о, коммуналон цыдӕр лӕггӕдтӕ, мӕнӕ дӕр цыдӕр, мӕнӕ куыдӕй зӕгъон, ахӕм лӕггӕдтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ уӕлдӕр кӕуыл загътон, ахӕм лӕггӕдтӕ, уӕлдӕр технологикон, интеллектуалон лӕггӕдтӕ. Мӕ ахӕм экономикӕтӕ ацыдысты размӕ. Мӕ сӕ мах тыххӕй аййафдзыстӕм. Гыццыл бӕлвырддӕр ууыл аныхас кӕндзыстӕм, ӕмӕ иугӕр иу гыццыл бамбӕрстам экономикон фарстатӕ, радзырдтам сыл, уӕд ма ис политикон ӕмӕ социалон фарстатӕ дӕр, нӕ? Экономикӕ нын Сергей бамбарын кодта, социалон царды цы нӕ фаг кӕны адӕмӕн ӕмӕ хуыздӕр цардагур иннӕ бӕстӕтӕм ацӕуынц. Руслан. Ӕз дӕр уын арфӕ кӕнун, мӕнӕ Сергей куд загъта, уотемӕй махмӕ арӕх нӕ фӕдздзоретӕ университетмӕ. Ка фӕахур кӕнуй ауӕхӕн фарстатӕ, уонӕмӕ нӕ фӕдздзоретӕ, фал куд фӕззӕгъунцӕ, уӕртӕ гъӕунгӕмӕ рацотӕ ӕма еске бафӕрсетӕ. На самом деле дӕр мӕнӕ куд загъта Сергей дӕр, Нодар Гаврилович дӕр, уотемӕй миграционный процесстӕ фӕффулдӕр ӕнцӕ, бӕрӕг ӕнцӕ мӕнӕ статистикӕй ма ку ркӕсӕн мӕнӕ бӕсти историмӕ, Иристони историмӕ, вообще Уӕрӕсей историмӕ, уӕд алли рӕстӕг дӕр ӕрбахӕссуй кенӕ подъем, куд фӕззӕгъунцӕ, уотӕ, кенӕ спад миграционной активности. Енур ку ркӕсӕн, уӕртӕ 1900 год, уруссагау зӕгъӕн, е вот Иристонӕй берӕ адӕм рандӕй Америкӕмӕ, Канадӕмӕ косунмӕ. Уой туххӕн ӕма ечи рӕстӕг хъӕбӕр мӕгур цардӕнцӕ адӕм, адтӕй син фӕрӕзнитӕ уордӕмӕ рандӕун, чидӕртӕ бакосун, фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхун. Руслан, дӕ ныхӕстӕ айсынӕн уый тыххӕй нӕм ис ӕрмӕг, ӕмӕ уымӕ бакӕсдзыстӕм. Фӕлӕ ныры царды тыххӕй фылдӕр радзурӕм. О, ма ӕз дӕр уомӕй зӕгъун. Просто уоми дӕр хеуотӕ адтӕй, ма миграционный процесстӕ фӕффулдӕр ӕнцӕ. Ма е дес некӕмӕ, некӕмӕн адтӕй, уой туххӕн ма рӕстӕг уӕхӕн адтӕй. Ку бабӕй зӕгъӕн 90-й годтӕ уӕддӕр мӕнӕ Советтон паддзахад ку фехалдӕй, гъеуӕд адӕм алли бӕститӕй фӕстӕмӕ цӕун райдтонцӕ сӕ райгурӕн бӕстӕмӕ. Ма уоми дӕр адтӕй мӕнӕ зонуй Нодар Гаврилович, хъӕбӕр берӕ адӕм ардӕмӕ ка рбацудӕй, иннердӕмӕ ка рандӕй, ардигӕй ка рандӕй, уӕхӕн адӕмтӕ дӕр. Нури рӕстӕг дӕр бабӕй уӕхӕнӕй переломный ӕй схонджунан уруссагау. Ныртӕккӕ дӕр ӕй афтӕ схонӕн ис? О, переломный рӕстӕгӕй. Адӕм нӕбал зонунцӕ, чи кӕнунцӕ, уой. Уомӕн ес берӕ причинитӕ. Социально-экономические причинитӕ, социально-политические причинитӕ, социокультурные причинитӕ, религиозные дини причинитӕ, удта ма берӕ причинитӕ. Кӕсу куд фулдӕр ӕй, куд влият кӕнуй бӕстӕбӕл, ачи Иристонбӕл, уой равдесунцӕ мӕнӕ исследованитӕ кенӕ сӕ зӕгъдзӕнцӕ мӕнӕ ахургӕндтӕ. Фал си куд загътан, уотӕ социально-экономические причинитӕ нур ӕнцӕ фулдӕр. Ӕма адӕм цӕунцӕ ардигӕй, цӕмӕй сӕхе еуминкъий ескӕми иннӕ бӕстити или Москвой, Сочи, Петербурги чидӕртӕ аххосӕгтӕ цӕмӕй аразгӕ сты? Фиццагидӕр ӕнцӕ называется уровень потребностей. Мӕнӕ Цӕгат Иристони адӕмӕн сӕ хъӕбӕр ахургонд. Уой туххӕн ӕма советский рӕстӕги адӕмӕн адтӕй фӕрӕзнитӕ райсун дзӕбӕх образование. Ма образованный адӕймаг ба уӕхӕн адӕймагӕй ма запростӕ фулдӕр ӕнцӕ. Нури рӕстӕг ба уӕхӕнӕй ма запростӕ ма запростӕ удта фӕрӕзнитӕ то, что у него есть, они не совпадают. Ма люди недовольны. Да, называется социальная аномия. То есть они не видят впереди своего будущего. Ма уӕхӕнттӕ си фӕууй ма кӕсы ӕййевуй, нӕй фӕндуй ами лӕуун. Гъуди бал кӕнуй ӕхсӕвӕ бонмӕ кумӕ рандӕун. Ес мӕнӕн берӕ лимӕнтӕ, ма однокурсниктӕ, ка рандӕй, ка Ирландий цӕруй, ка Германий цӕруй, ка Москвй цӕруй и так далее. Ӕма уоми фиццагидӕр адтӕй именно экономические причинитӕ. Уӕхӕнттӕ си ӕма политические причинитӕбӕл ка рандӕй, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй ами цӕрун, мӕнӕ Беслӕнӕй ка фӕллигъдӕй. Беслӕни теракти фӕсте адӕм, берӕ адӕм тарандӕй фӕсарӕнтӕмӕ ӕрцардӕнцӕ, иннӕ бӕстити нӕ сӕ фӕндуй ами цӕрун. Ку зӕгъӕн, религиозни причинитӕ уӕд уӕхӕнттӕ дӕр си ес берӕ. Ӕмӕ уӕд дӕу дӕр афӕрсон Сергейы хуызӕн. Уӕвгӕ, се ппӕт дӕр специалисттӕ стут, ӕмӕ уӕ хъуыдытӕ базонын фӕнддзӕни. Дӕумӕ гӕсгӕ, фылдӕр цӕмӕ ӕргом аздахын хъӕуы, цӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр уа ӕмӕ нӕ цӕрджытӕ иннӕ рӕттӕм ма цӕуой? Маммӕ фарста. Цӕгат Иристони адӕм алкӕддӕр адтӕнцӕ Уӕрӕсей астӕу адӕм бӕрӕгдӕр. О, бӕрӕгдӕр ка адтӕй, етӕ. Мӕнӕ куд фӕххонунцӕ, раздӕр дӕр финстонцӕ Владикавказ культурная столица Северного Кавказа. Ма адӕм сахур ӕнцӕ ечи высокий статусбӕл. Алкӕми дӕр хуӕздӕр уӕн, алкӕми дӕр нӕхе бавдесӕн. Нури рӕстӕг ба уотӕ цӕй ма нӕ бон нӕбал ӕй. Ку бакӕсӕн иннӕ бӕститӕмӕ, мӕнӕ иннӕ регионтӕмӕ, чи уӕхӕн регионтӕ ес, ма махӕй ка фӕссӕрдӕр ӕй уӕхӕн. Е нур зӕгъӕн мӕнӕ Цӕцӕн. Цӕцӕйнӕгтӕ 90-й годти уӕртӕ фӕстаг ну, иронау куд ӕй уой нӕ гъуди кӕнун перепись населения. Уӕд адтӕнцӕ миллионмӕ нӕ хъӕрттӕнцӕ. Нур ба ӕнцӕ миллион ма ӕрдӕг. О, миллион ма ӕрдӕг. Ку бакӕсӕн хе нур сумах дӕр фӕууотӕ Цӕцӕни, ӕз дӕр фӕуун Цӕцӕни, ку бакӕсӕн ма сӕ экономический развитие цӕуй федар, удта адӕм инунцӕ кешинес иронау фидан будущее. Ами ба адӕм нӕ инунцӕ уой. Ема хе уой туххӕй цӕунцӕ иннӕ бӕститӕмӕ. Бамбӕрстон дӕ. Эфиры домӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ ныртӕккӕ рекламӕйӕн ӕнӕрад кӕнӕй, фӕлӕ рекламӕйы фӕстӕ нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Уӕ изӕр хорз ӕмӕ нырма ныр чи рбадт телевизорты уӕлхъус, уыдонӕн ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕ ныхасы сӕр у миграцийыл. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та ууыл, ӕмӕ фӕстаг ӕртӕ азы бӕрӕггӕнӕнтӕм Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты нымӕц дзӕвгар кӕй фӕкъаддӕр, ууыл. Цӕмӕн, цавӕр аххосӕгтӕ ис ӕмӕ куыд аивӕн ис уавӕр, ууыл та ныхас кӕнӕм абон нӕ специалисттимӕ. Не студийы уазджытӕ сты Зӕгъойты Сергей, Къӕберты Нодар ӕмӕ Чихтисты Руслан сты экономик, демограф ӕмӕ социолог ӕмӕ се ппӕт дӕр баст сты ацы фарстаимӕ. Рекламӕйы агъоммӕ аныхас кодтам ӕмӕ цыбыр хатдзӕгтӕ скодтам экономикӕйы, социологийӕ. Цӕмӕн афтӕ уайы ӕмӕ нӕ уазджытӕ сӕ хъуыдытӕ загътой, уавӕр куыд аивӕн ис, уый тыххӕй. Фӕлӕ ӕз ӕй зонын, Нодарӕн уый йӕ рис у ӕмӕ мах дӕр арӕх фӕныхас кӕнӕм уыцы фарстайыл. Программӕйы райдиан загътам, иммиграциимӕ демографи кӕрӕдзиимӕ тынг ӕнгом баст сты. Ӕмӕ дӕ рис дын схъӕр кӕнон, нӕ? Миграци фылдӕр куы кӕна, уӕд ирон адӕмы Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты генофонд къаддӕр кӕны. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр Руслан загъта, ома нӕ алыварс цы республикӕтӕ ис, уыдон ахӕм уавӕртӕ сарӕзтой ӕмӕ сӕ цӕрджыты нымӕц фылдӕр кӕны. Ома сын ис фидӕн. Кӕстӕртӕ, ӕрыгӕттӕ, цард дарддӕр чи хӕццӕ кӕндзӕн, уыдон. Разы дӕ мемӕ, Нодар? Ер дарддӕр дӕуӕн ныхасы бар. Куыд демограф ӕмӕ куыд наукон кусӕг, ӕмбарыс ӕй, ныртӕккӕ мадӕлон капитал дӕр кӕд гыццыл уавӕр фӕхуыздӕр кодта, уӕддӕр уыйбӕрц нӕ. Уыдис пандемийӕ дӕр ӕмӕ адӕмы экономикон уавӕр афтӕ скъуындӕг кодта, ӕмӕ ныр сӕ къух нал амоны. Цот рауадзынӕн дӕр чи сын ис, уыдоны та сӕ къӕхтыл фидар слӕууын кӕнынӕн. Фӕлӕ сымах уӕддӕр зонадон кусджытӕ ӕмӕ сымахмӕ уӕрӕхдӕр зондахаст ис. Бамбарын ма нын кӕн, куыд аивӕн ис уыцы уавӕр, дӕумӕ гӕсгӕ? Жанна, зумайы хатт загътон радио, нӕ хъӕуы иу зӕронд лӕг уыди, Сыбыртӕй мӕ иуӕй кувӕгӕй урӕдтой, фынгы хицау мӕ иу нал лӕууыди кувӕгӕй, Хуыцау, дам, мӕм нӕ хъусы. Ӕз мӕ зӕрдӕйы рӕстӕтӕ бирӕ хатты чингуыты дӕр ныффыстон, статьяты дӕр, фӕлӕ уадиссаг никӕмӕ хъусынч. Ерын зӕгъӕм генофонды тыххӕй. Ирыстонӕй Малседы дӕр Ирыстонӕй саладемаг сӕ уый зонӕм статистикӕйы. Фӕлӕ уыдонӕй ирон сасу зонутӕй. Ӕз нӕ. Мӕ ӕз дӕр нӕ зонын, уымӕн мӕ чидӕр зӕндджын в кавычках ед кодта статистикӕйы цыппӕрста национальность. Ернӕй мах нӕ зонӕм Ирыстоны чи гуыры, уыдонӕй ирон сасу, мӕн дӕр ӕвзӕгты дӕр. Цас чи цӕуы, уыдонӕй ирон сасу, цас мӕн дӕр ӕвзӕгты дӕр. Шасмӕлӕ. Мӕ кӕдӕр мӕ зӕви фыссӕн, иухатт Ревазова девет министр. Уымӕ йӕхимӕ дӕр бастӕн, ӕви уӕ къухи мӕнӕн бланк дӕр бахастон, ӕвдон хъуамӕ байзаг кӕной. Мӕ фылдӕр мӕнӕн ӕви ӕвуд мӕ зӕрдӕ. Ерын мӕнӕ едмӕ куы кастыстӕм, уынге фӕрсынчы. Ӕз мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын, афтӕ мӕ ӕви не серьезно. Ӕнӕ ӕртаг уынге фӕрсӕм, ӕндӕр куы бафӕрсай, искуыдӕм цӕуыс, ӕз никуыдӕм цӕуын. Фӕлӕ хъуамӕ бафӕрсай, куы цӕуынц, мӕ сӕхи куы вӕссынч Ирыстон ӕвӕ диван кеда хъӕуы, алӕма сӕ тыххӕй цӕуыс. Мӕ бафӕрсын, информация нӕй нӕм. Сте экономика дӕр иу бон, миграция иу бон нӕ вӕййы. Абон яскъуыддзаг кодтон, ма абон афардӕг дӕн. Уый ӕсты уже сӕттӕ кӕны йӕ сӕры мидӕг уже установки, миграционные установки. Ӕз арге хъуамӕ ацӕуын. Аур раздӕр хъӕуы кусын. Ерын зӕгъджан Ирыстоны тынг сафы, нӕ Ирыстоны нӕ, гыццыл республикӕты дӕр нӕ хъӕуы так называемый этот непотизм. Хиуӕттӕ куром сӕ бынӕтты. Мӕ кӕстӕрти ма рахтӕ ныхас кӕнын, мӕ хиуӕттӕ дӕр бирӕ сты, мӕхи фырттӕ рацыди. Мӕ мын иухатт иу ӕвзонг лӕппу афтӕ загъта, ам ныууагъта ӕртыккаг курсы хъуыды, Мӕскуыйы адаргъ кодта, фӕнчтылӕй фӕсимӕ хорз бынаты кусы, йӕхиуӕттӕм кӕсы. Ирыстоны, дам, сывӕллон куы райгуыры, уӕд ӕй зонынч кӕсы сахарадонмӕ акӕнджысты детский сад. Зонынчӕй кӕс скъола фӕвджин, сынысӕнттылӕй фӕвджин, кӕсы институт фӕвджини, кӕм кусдзӕнис. Мӕ хицау кӕмӕн нӕй, уымӕн мӕ фылдӕр ахӕм адӕм цӕуынц. Йӕ сӕры зонди, фӕлӕ Бонзонгӕ, Омӕ ӕуыр хӕзныстӕй экономикӕ дӕр мӕнӕ Сергей, фӕлӕ цъус дарддӕр ӕй хъуамӕ байдауай. Арсы ӕвдисӕнтӕ дӕр куы райсай, мӕнӕ кӕдӕм лидзынч. Зӕгъӕм, алкӕмӕй фылдӕр кӕдӕм лидзынч мах Ирыстонӕй. Мӕскуымӕ, Санкт-Петербургмӕ, областам, короче, Къазнигберг, Краснодар, Къазнигберг кӕм цӕрынч. Берӕн стратегията, миграционная стратегия фестис. Адӕм кӕд цӕуы, кӕрги цӕуы, хъуамӕ трудодефицитные, кӕм нӕ фаг кӕны, уырдӕм хъуамӕ цӕуой. Уӕд, уӕд махӕн, мах уырысӕн дӕр дӕр ӕххуыс кӕнӕм Ирыстон. Фӕлӕ кӕдӕм цӕуынц? Кӕм нал хъӕуынц, ӕуырдӕм цӕуынц. Ӕуымӕн та хъӕуы политикӕ. Миграционная политикӕ ис, конце фӕлӕ махӕн нӕхи республикӕйӕн дӕр хъуамӕ уа, мӕнӕ ӕз дӕр радзырдтам, Сергей дӕр мӕ Руслан дӕр, ӕви уӕнгты мах фӕрсӕм, фӕлӕ адӕмы специалисттӕ зоной зоной сты основные причины. Да? Ӕмӕ уый мах нӕхи куыстмӕ гӕсгӕ скодтам, фӕлӕ специалисттӕ специалисттӕ ныры онг цӕуынӕ бацархайдтой. Сосфӕнды фӕзурон, уже это миграционный политика это программа финансирование. Мӕнӕн мӕ бон у феннӕ кӕнон афтӕ куы ацӕуӕд кӕдӕм ӕрсӕвджыстӕм. Бамбарын кӕнын. Бамбарын кӕнын. Сыгъ программа куыд саразай, ӕундӕр мӕ бон у исты райсон. Фӕлӕ дзы хсӕкӕсӕй ӕрхӕссӕн, уым ӕхца дӕр хъӕуы. Фӕлӕ алкӕмӕй растдӕр у нӕ экономикӕ, ӕрмӕстӕй дӕр экономикӕ куы кусай, мӕнӕ вдисӕнтӕ, экономикӕйы вдисӕнтӕ, уыцы регионтӕ кӕм ризы, уыдон хуызӕн куы суой, цъусдугдӕр куы ӕддӕмӕ ласӕвджысты. Йӕ бынаты сӕ никӕй фӕнды, нӕ загътой, мӕн никуыдӕм фӕнды. То есть хъӕуы экономикӕйы кусын, хъӕуы специальный этот политика мӕ демография лӕвзӕр кӕй кусы. Ӕз мӕн ӕрбахастон, фӕлӕ мын рӕстӕг бӕттӕн бирӕ хъуамӕ. Уӕд мӕ чингуытӕ, ми статьятӕ хъӕуы фӕрсын. Сӕм ӕрсӕвджытӕм схуызӕн прогнозтӕй. Ай иу ныхас уын зӕгъджан, ӕвдӕн фарастӕм азы Ирыстоны дис нӕхъӕн Кавказ ерынчи федеральный округ ӕуымдыстӕм 11%. Ныртӕккӕ стӕм 8%. Мӕ прогнозмӕ гӕсгӕ 15 азы фӕстӕвджыстӕм 6%. Вынутӕй чердӕм сӕ хъуыддаг. Алкӕмӕй зӕронддӕр адӕм махмӕ цӕры Ирыстоны. По показателям, ООНовским показателям, очень старое население махӕн. Мӕнӕ кӕуыл у демография басты сывӕллӕттӕ. Ӕз мӕ Сергейӕн нӕ зонын, фӕлӕ ӕз ничуал вӕдтӕн. Мӕ кӕуыл у басты демографический потенциал, уыдон ма хъуамӕ уазӕм республикӕмӕ. Нӕ ус адӕмы процент дӕр тынг гыццыл у. Мӕ нӕ сыхӕгтӕм гӕсгӕ. Ӕз ма бакастӕн информацион агентад Новости-йы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ иннӕ аз ацы ӕмӕ иннӕ аз 2001 ӕмӕ 2022 азы нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ дӕр ома, дам, миграцийы бӕрӕггӕнӕнтӕ ноджы фылдӕр кӕндзысты. Ӕрдӕбон дӕр ӕй хуымӕтӕджы нӕ загътон, пандемийӕ йӕхи ивддзинӕдтӕ бахаста ӕмӕ адӕмы царды уавӕртӕ фӕфыддӕр сты. Ӕмӕ куыд уайы, кӕд экономист Сергей, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ уымӕ ныхас, Кӕд пандемийы рӕстӕг ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынӕн амалхъомдзинадӕн, цавӕрдӕр экономикон къабӕзтӕн гыццыл баххуыс кодтой, уӕд хуымӕтӕг цӕрджытӕн та? Сӕхиуыл ӕй никуыдӕй банкъардтой. О, ӕххуыс цыди уым хойрагӕй, хӕринагӕй, куыддӕр, фӕлӕ мыл ма фӕзына ӕмӕ мӕ рӕбыны цы капеччытӕ сывӕрдтон, уыдон ма бахӕрон, хуымӕтӕгӕй йӕ зӕгъон, уымӕн конд ницы рцыдис. Ӕмӕ ныртӕккӕ адӕм цы цард кодтой, мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй гыццыл мӕгуырдӕр цард кӕнынц. Рӕдийын? Нӕ, нӕ рӕдийыс. Тынг раст зӕгъыс. Ӕмӕ ма йӕ хъуыды кӕнын хъӕуы зындгонд академик Лихачев куыд загъта йӕ рӕстӕджы, кӕд дӕм дӕуӕн дӕ мызд фаг кӕны ӕрмӕстдӕр цы бахӕрай ӕмӕ дӕуыл скӕнай, ууыл, уӕд дӕм ды, ды ӕххуырст ома раб. Иронау куыд зӕгъон. Махӕн нӕ экономикон уавӕртӕ цӕмӕй фӕхуыздӕра, уый тыххӕй хъӕуынц инвестицитӕ. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Ирыстоны тӕккӕ уыйбӕрц адӕм, бонджын, бонджын адӕм нӕй, кӕцытӕн сӕ капиталтӕ, сӕ хцайы фӕрӕзтӕ махӕн нӕ экономикӕйы рӕзтӕн аккаг сты. Ӕмӕ ма дӕ уыд ӕргомӕй афӕрсон, чи ис, уыцы бонджытӕ та инвестицитӕ уырыссагау, фӕлӕ се хсӕны ам аразынц сӕ куыстуӕттӕ ӕви ӕндӕр регионты? Уый дӕр ма дзы. Мӕнӕ нӕм ахӕм лӕг дуаз размӕ фӕзынди Владимир Гуриев, йӕ сӕрон бирӕ уыд. Ӕппынкъаддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм лӕгтӕ хъӕуы иу дӕсмӕ ссӕдз, цӕмӕй нӕ экономикӕйыл ахӕссой иумӕ афтӕ. Уымӕн мӕ ныртӕккӕ бирӕ ххуыс бакодтой. Ды куыд зӕгъыс, зӕгъын афтӕ пандемийы рӕстӕг фӕлӕ уыцы ххуыс мамӕлайы къӕбӕры хуызӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ чысыл мӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн бирӕ ххуыс кӕнынц. Фӕлӕ уыдон экономикӕйыл размӕ нӕ ахӕцдзысты. Нӕ фӕзындзысты. Уымӕн ӕмӕ ӕз фыццаг ныхас мӕм куы радтай, уӕд скодтон стыр куыстуӕтты тыххӕй. Бирӕ мингай адӕмтӕ кӕм кус, чи нӕм уыди, ахӕмтӕ. Победит, электроцинк, вагоноремонт завод. Ӕмӕ дӕ цыбырӕй афӕрсон, сног кӕнӕн цы ис? Ӕви та инвестицитӕ хъӕуынц? Уӕдӕ инвестицитӕ мӕ сын уыцы инвестицитӕн хъӕуы фылдӕр ӕвӕццӕгӕн ма политикон ӕгъдау. Нысаниуӕг куыд уа? Нысаниуӕг, ого. Дӕ ныхӕстӕ иу гыццыл айсдзынӕн, хатырӕй мын уӕд, цӕмӕн уый бамбарын кӕндзынӕн. Ныртӕккӕ нӕм ис бастдзинад Мӕскуыимӕ. Уыцы ӕрыгон нӕлгоймаджы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацы темӕмӕ ахӕссӕн ис. Йӕ рӕстӕджы ацыди кусынмӕ Мӕскуымӕ ӕмӕ ныр у политолог ӕмӕ нӕ фӕнды йемӕ аныхас кӕнын. Алло, здравствуйте, Артур. Здравствуйте. Иронау демӕ нӕ дзурын, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дардмӕ уый зындӕр уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ уырыссагау. Артур, вам известна тема нашего сегодняшнего разговора. Мы говорим о демографии и оттоке населения из Северной Осетии в другие регионы и другие страны. И можно сначала вопрос к вам. Вы ведь тоже в свое время уехали в большой город. Почему не было желания или возможности вернуться обратно в Осетию? Желание и возможность всегда. Я, у меня такое ощущение, что я никуда не уезжал, тем более вот еще такое ощущение сейчас присутствует в большей степени, потому что я в студии у вас гостями вижу практически родных людей, с кем состоялся в Северо-Осетинском государственном университете, и Надар Гаврилович, и Сергей Федорович, Руслан Авданович, это все люди, с Русланом Авдановичем мы еще на одной кафедре работали. Все улыбаются. Поэтому, знаете, знаете, стены Москвы, они во многом, в некоторой степени никуда не уезжали, потому что настолько это близко Родина, настолько она серьезна, настолько она в душе и в сердце. Близка, да? А да. давайте тогда чуть-чуть конкретизируем. Вот мы сейчас говорим о причинах миграции. Вы как политолог, с точки зрения политологии, озвучьте нам, пожалуйста, причины, которые способствуют увеличению оттока населения. Ну вот я уверен, что экономисты и социологи, присутствующие в студии, хотя я не слышал, о чем шла речь, указывали на, условно, социально-экономический фактор. Да. Хочется обратить внимание на ценности. Вы знаете, к сожалению, сегодня снижается ценность и значение такого важного понятия, как Родина, как земля. Любовь к Родине, она девальвирована. Любовь к традиции, она девальвирована. Любовь к обычаям тоже девальвирована. Это тоже, безусловно, способствует тому, что нет привязки к малой родине. И более того, есть отвязка от малой родины. Поэтому семья, род, демография – это непосредственно влияющий на отток населения, ну, или, как говорят, на замещение коренного населения процесса. Но вот я еще раз обращу внимание, что все-таки вот культура, ее ценностный ряд, норм и ценности, которые вырабатывает в том числе и политологическое сообщество, вот они сейчас в целом на Кавказе, наверное, в кризисе. Несмотря на то, что имидж есть, но вот кризис тоже налицо. А как вы думаете, вот раньше, в советское время, в образовательных учреждениях и вообще в обществе была идеология? Вы говорите, нет уже той любви к родному краю, к отчему дому и так далее. Может быть, это тоже сказалось на том, что население, особенно молодежь, не настолько привязано к своим корням? Ну, идеология, она же глобальна. То есть коммунизм, он и в Африке коммунизм, и в Западной Европе левая идеологическая модель практически в особом смысле не отличается. И социал-демократическое направление, чисто коммунистическое направление. Здесь, знаете, я думаю, глобального ничего искать не надо. Все начинается в семье, традиции того общества, которое является лоном, колыбелью. Если кризис осетинства, то неминуемо появление вот таких явлений, как миграция, как отток населения, иммиграция. Вот это все идет очевидным образом. Вот я смотрел статистику перед передачей, и она, к сожалению, настолько разночитаема и разнофакторна. Но одна тенденция налицо: уезжает меньше, чем приезжает. И, к сожалению, приезжающий фактор, он не вмещает в себе те нормы и ценности, которые близки республике. Это тоже факт. Угу. То есть к какому выводу пока первому можно прийти, что нужно все-таки улучшать и больше работать над социально-экономическими вопросами? Ну, я бы это не выделил как одну из главных ролей. Да, это, безусловно, важно, но все-таки, вот, вы знаете, пропаганда национальной культуры, национальных ценностей, национальной, конфессиональной позиции, вот пропаганда традиций семьи, рода. Вот сейчас уже, я вот спрашивал студентов из нашей республики в московских вузах обучающихся, мало кто знает глубину своего поколения, глубину своего рода. Вот, а это тоже привязка. Вы знаете, когда приезжают в Осетию, ну, даже уже не посещают, ну, извините, могилы предков, не вспоминают про дедушек, не вспоминают про прадедушек. Это тоже тенденция, она есть в социологии, это публикации, ряд публикаций на это указывает, что тенденция, к сожалению, такая, которая девальвирует национальный код и надламывает национальный код. Поэтому, отвечая на ваш вопрос, безусловно, социально-экономические факторы важны, но все-таки вот такой патриотизм, завязанный на фамилию, род, на семью, на близость к местной культуре, к местной даже архитектуре. Все важно, все вкупе. Вот мне кажется, это можно еще вернуть, потому что по себе знаю, насколько тянет, насколько приятно быть там, где долгое время не живешь, и насколько приятно находиться в кругу не только близких людей, но и в кругу памятников, да, которых ты помнишь с детства. Но, к сожалению, мы все это начинаем особенно остро осознавать на расстоянии, а пока мы здесь, нам это кажется настолько обыденным и привычным, что не особо задумываешься над этим. Артур, спасибо вам большое, что уделили нам время, что побеседовали с нами. Успехов вам и ждем в гости на более такую продуктивную и широкую беседу. Спасибо большое. Спасибо. Иу цӕстӕнгас дӕр ма фехъуыстам, ома нӕ ныхас цӕмӕ цӕуы ӕртӕккӕ, цы зонӕм се ппӕт дӕр, фӕлӕ йыл бӕлвырддӕр ӕрныхас кодтам. Экономикон фарстатӕ, социалон цард фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ ма бастдзинад нӕ туг, не гъдӕуттимӕ, нӕ мыггагимӕ. Дӕ ныхасы разӕй Нодар хатыр мын бакӕн, бакӕсӕм сюжетмӕ. Ме мкусӕг ӕй бацӕттӕ кодта, ӕмӕ кӕддӕра уым та цавӕр аххосӕгтӕ равзӕрста? Нӕ республикӕйы цӕрӕг ирон адӕм хорз зонынц дзырд иммиграцийы нысаниуӕг. Нудӕсӕм дыууынӕм ӕнусты нӕ рагфыдӕлтӕ сӕхиуыл бавзӕрстой ахӕм уӕззау цард. Нӕ бӕстӕйы алы рӕттӕм суанг фӕсарӕнтӕм дӕр куыстагур цыдысты. Не мзӕххонтӕ цӕмӕй сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной, уый тыххӕй-иу афтыдысты Америкӕмӕ, Туркмӕ, ӕндӕр бӕстӕтӕм. Уӕззау куыст кодтой шахтӕты ӕмӕ ӕрзӕткъахӕнты. Иутӕ фӕнд кодтой сӕхицӕн хӕдзар балхӕныны фаг бакусын, иннӕтӕ хъуыды кодтой бинонтӕ ӕркӕныныл ӕмӕ ирӕд бафидыныл. Ныртӕккӕ дӕр Ирыстоны фӕсивӕдӕй бирӕтӕ цӕуынц фӕсарӕнтӕм бакусыны охыл. Фӕлӕ иммиграцийӕн ис ӕмӕ вӕййы ӕндӕр аххосӕгтӕ дӕр – хӕст, политикон репресситӕ, экологон бӕллӕхтӕ, кӕнӕ та адӕмы национ ӕмӕ социалон ӕгъдауӕй дӕлдзиныг куы фӕкӕнынц, уӕд. Бирӕтӕ цӕуынц ахуыры фӕдыл, кӕйдӕрты та бафӕнды ӕндӕр бӕстӕйы царды уавӕртӕ фенын ӕмӕ базонын. Ахӕм нысанимӕ кӕддӕр йӕ фыдыуӕзӕгӕй дард балц арӕзт Багаты Зӕринӕ дӕр. Мах Францийы куы райхъуыстон, ома мӕнӕн ныхас бар нӕ уыдис, уымӕ гӕсгӕ иуылдӕр бинонты рацыдыстӕм Францмӕ. Мӕн фарстай дӕр ӕз нӕ рацыдаин, ома иунӕгӕй дӕр куы баззадаин хӕдзары нӕхимӕ, уӕд баззадаин, фӕлӕ мӕ ничи фарста мӕ ӕндӕр гӕнӕн мын тынг мысын, тынг мысын Ирыстон. Ахуыр кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыр кӕнын. Райсомӕй ацӕуын ахуырмӕ ныр вирус тыххӕй ӕхгӕд сты иуылдӕр скъолаты иуылдӕр ӕхгӕд сты. Мӕн сӕ хъуамӕ байгом кӕной тагъд ӕмӕ та райсомӕй изӕрмӕ ахуыр вӕййы. Иннӕ адӕмимӕ абаргӕ ирон адӕм ам бирӕ нӕй. Францийы иннӕтимӕ абаргӕ ома. Гуырдзиӕгтимӕ, армайнӕгтимӕ, цӕцӕнимӕ тынг бирӕ не стӕм мах ам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бӕстӕ пандемийы ахӕсты куы бахауд, уӕд не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ баззадысты фӕсарӕнты. Ам, Ирыстоны, уыцы рӕстӕг адӕм цалдӕр мӕйы бадтысты сӕ хӕдзӕртты. Кӕмӕндӕрты дзы кусыны фадат дӕр нал уыд. Зӕгъӕм, Ӕлбегаты Светланӕйӕн. Бурятийӕ Ирыстонмӕ ссыд пандемийы рӕстӕг ӕмӕ йын фӕстӕмӕ аздӕхыны фадат нал фӕци. Фӕлӕ йӕ уавӕрӕй хъаст нӕ кӕны, бавдӕлд ӕмӕ Ирыстоны цӕргӕйӕ баззад. Ныр афӕдз ис нӕ республикӕйы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. У нас все просто, у меня муж осетин. Мӕ сӕрыхицау ирон у, йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд ам цӕрынц, уымӕ гӕсгӕ ардӕм ӕрцыдыстӕм. Ирыстон мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, тынг хӕларзӕрдӕ адӕм дзы цӕры. Буряти мысын, фӕлӕ фылдӕр ме мбӕлтты. Ам ссардтам куыст, сывӕллӕтты скъоламӕ радтам. Афтӕмӕй нӕ царды кой кӕнӕм. Адӕймаг ӕндӕр бӕстӕйы хуыздӕр цард агурын размӕ хъуамӕ ахъуыды кӕна. Алы бӕстӕйӕн дӕр вӕййы йӕхи закъӕттӕ, уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ. Цас цӕттӕ у адӕймаг ахӕм цӕхгӕр ивддзинӕдтӕм, уый хъуамӕ хорз ӕмбара. Фӕндаг дард рӕттӕм адарын ӕрмӕстдӕр ныфсхаст адӕймӕгты къухы бафты. Гуыбаты Людӕ, Ӕлборты Алисӕ, Рӕмонты Олег, сӕрмагондӕй программӕ Изӕры радӕн. Алисӕ ӕмӕ Людӕ дӕр раиртӕстой, ныртӕккӕ цы цӕуыл ныхас кӕнӕм, уый, ӕмӕ уӕвгӕ иуылдӕр цыдыстӕм иу хатдзӕгмӕ. Хъӕуы адӕмӕн хъӕугӕ уавӕртӕ аразын. Сергей ӕмӕ йӕ куыд зонын, Нодаримӕ ӕрдӕбон ныхас кодтам, ома фӕсивӕд цӕуынц. Карджын адӕм нӕ, сывӕллӕттӕ дӕр нӕ, фӕлӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ дӕумӕ дӕр ис иу рис фӕсивӕды тыххӕй. О. Чи кусы ахӕмтӕ? О, уымӕн ма мах фӕсивӕдимӕ кусӕм, мӕ сӕ фылдӕр уже хистӕр курстӕм куы бахизынц, уӕд уӕд сӕ кусын фӕхъӕуы. Ома сӕ хистӕртӕн, сӕ хистӕртӕн ххуыс кӕнын, чидӕртӕ дзы сӕ ахуырадӕн фидгӕ кӕнынц, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуылдӕр ахуырад хцайыл кӕй скодтой. Вот, мӕ сӕ куы рфӕрсын, уӕ ахуыр ныууадзут, уӕ бӕрӕг кӕнын та февзӕр вӕййынц. Фӕлӕ мызтӕ цас исут, бафӕрсын сӕ. Уыдан мызд дзӕбӕх исын, мӕ дзӕбӕх куыд, 25 сомы. Студентӕн афтӕ абаргӕ, 25 мин. Афтӕ абаргӕ, 5000 сом уый хорз. Кусгӕ дзӕбӕх кӕны. О, фӕлӕ зын кусгӕ та цал кӕныс, цал сахат фӕкус? Мадам, бирӕ, бирӕ цас. Мадам, райсомӕй изӕрмӕ, дам, 12 сахаты кусӕн бон, мӕ ахӕм бонтӕ фондз кӕнӕ хсӕз къуыри мидӕг. Мӕ сӕ куы банымадтам иумӕ, уӕд ын рауади тынг чысыл мызд. Тынг чысыл мызд. Уый цӕуыл дзурӕг у? Куыст чи дӕтты, сӕ фылдӕр махӕн нӕ республикӕйы уыцы куыстуӕтты куыстӕн аккаг аргъ нӕ кӕнынц. Зонынц ӕй, иу куы ацӕуа уыцы куыстӕй, кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, уӕд иннӕ ссардзӕн уыцы куыстмӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕг куыст нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ӕндӕр ма йын бафтауӕн дӕр ис, пенсион пенсимӕ рацӕуыны ӕмгъуыд кӕй аргъӕвтой, уый дӕр. Нӕ, ома кусынхъом адӕм ныр дзӕвгар фӕфылдӕр и, ӕмӕ афтӕмӕй та кусӕг адӕймагӕн аргъ къаддӕр и. Нӕ йын аргъ кӕнынц. Раст дӕ бамбӕрстон? О. Стыр бузныг. Руслан, цал цӕстӕнгасы фехъуыстам абон? Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дӕуӕн дӕр ис иу мӕт. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, уыцы фарстатыл куы нӕ бакусӕм, уӕд дарддӕр фыддӕр уавӕрмӕ цӕудзыстӕм. Мӕнӕ куд загътан, ачи студийы темӕй берӕ, хъӕбӕр берӕ причинитӕ ес мӕнӕ ачи миграционный процесстӕ ке фулдӕр кӕнунцӕ, уомӕн. Фал се ӕз ба уотӕ зӕгъдзӕнӕн, сӕйрагдӕр ма си ӕй, кроме мӕнӕ экономикон, политикон, этнический самосознание ма этнический идентификаци ке хонунцӕ, ечи характеристикитӕ. Адӕм уже сӕхе этносбӕл сӕхе бӕстӕбӕл сӕхе нӕ бӕттунцӕ, сӕхе хонунцӕ, мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, человек мирового масштаба. Нечи дессагӕй гьенур фӕццӕун, ескӕми Ирландий цӕрун, косун, ма адӕм цӕунцӕ. Фӕстӕмӕ дӕр сӕ ӕрбакӕнунцӕ, фӕстӕмӕ дӕр ӕрбацӕунцӕ, фал уӕддӕр хуӕздӕр син кӕми ес, уордӕмӕ цӕунцӕ. Ӕма ку зӕгъун, фиццагидӕр ӕркӕсун гъӕуй мӕнӕ ечи фактортӕмӕ, этнический фактортӕмӕ. Цӕмӕй сӕхе лӕдӕронцӕ, мах дӕр ан Иристони адӕм, мах ан Дигора, мах ан ирон адӕм, ӕма сӕхе басдаронцӕ ачи бӕстӕбӕл. Ма ма кӕд уыцы хъуыддаджы бакусын хъӕуы патриотон хъомыладыл дӕр? Гъӕуй, гъӕуй. Просто еунӕг дӕнцӕг ӕрхӕссӕнӕн, маднӕ курсник цӕруй Ирландий. Ӕртӕ сувӕллони ин ес, ӕхецӕн гражданство нӕййе, ӕ уосӕ дӕр ӕй ачӕрдигон, ӕ сувӕллӕнттӕ нӕ дзорунцӕ дигор, иронау, уруссагау дзорунцӕ уони ӕвзагӕй. Ма хӕццӕ дзурдтон ӕрбацудӕй ма загъта, нӕбал мӕ фӕндуй. Уой туххӕн ӕма ами мӕн сувӕллӕнттӕ нечи фӕййиндзӕнцӕ. Стӕй йӕ зондзынӕн, мӕ райсом, мӕ сомбон куыд уыдзӕн, уый, нӕ? Ӕмӕ та ногӕй ӕрхъуыды кӕнӕм нӕ сюжет, Нодар дӕуимӕ дӕр куы ныхас кодтам. Фӕсарӕнтӕм чи ацӕуы, уыдонӕй бирӕтӕ хъаст дӕр фӕкӕнынц, о, зын у, о, куыстӕн дӕр хорз аргъ нӕ кӕнынц. Фӕлӕ сӕ фӕстӕмӕ ничи здӕхы. Уый та цӕуыл дзурӕг у? Ӕвӕццӕгӕн, уым уӕддӕр хуыздӕр у. Да. Наа? Иран нӕма цалынмӕ уырдзӕуын али секунд кӕд гӕнӕн ис, Артур Артур сӕ хорз ранымадта. Ӕви дӕр хъӕуы кусын мӕ республикӕйы патриотизм. Фӕлӕ уыцы патриотизм фыццагмӕ хормаг лӕгмӕ нӕ бахъардзӕнис, экономикӕ куыннӕ уа. Мӕ дыккаг та Чилизенӕн макӕмӕн секрет нӕу, иронау куы зона лӕгуат тынгдӕр баст у йӕ едмӕ. Мӕ чи нӕ зоны, уымӕн иуылдӕр иу, йӕ интернационалист. Ерес мӕнӕн цы мӕ бон у зӕгъӕн, мӕн фӕнды ацы проблемӕмӕ лӕмбынӕгӕй дӕр ӕркӕсын, ӕркӕсын кӕй хъӕуы хи бамбарой кӕмӕн бӕлӕуи. Ӕз ма дӕн уӕз иу хатт зӕгъдзӕн, шалас фыссын худинаг нӕуӕ Ирыстонӕй Ирыстонӕй сӕ нациятӕ сӕм чавизоной. Русские убегают, русские русские гуырдзиаг демограф рахӕссыди нӕ фӕрсы. Статистика дам нӕ дам кӕсӕй зонут. Статья ныффыста гуырдзиаг ирӕтты мах сагъӕст. Мӕ хицауады иуылдӕр хъӕуы мониторинг кӕй хонын чави хъуамӕ зоной, статистикамӕ бакӕсой, статистикамӕ куы бакӕсай, У нас из Москвы такого указания нет, убрали национальность. Ирнӕуи хъӕуы бланк мемӕ куы рахастаин, бланк фысти национальность. Мӕнӕй ма байзаг кӕнын кӕнут. Ӕви мӕ йӕ хъуамӕ ӕмбарой. Миграция, мӕ детская смертность, ӕви хонынч зеркало социально-экономической жизни. Сывӕллон кӕм мӕлы, мадам кӕргели зынч. Ун шардем, уш адам дӕр уымӕн не здӕхын чуенын чай кӕм хуыздӕр у, кӕм ӕвзӕрдӕр у. Мӕ сын сасфӕнды мазурӕй куы нӕ фӕхуыздӕр кӕнай, сӕрдо авӕртӕ уалынмӕ уыдонӕй ничи рыздӕхти. Демографион уавӕр уый, ӕвӕццӕгӕн, хицӕн программӕйы аккаг у, фӕлӕ уый дӕр сусӕг нӕу. Ныртӕккӕ, уӕлдайдӕр та фӕстаг азты чи мӕлы, уыдоны нымӕц дзӕвгар фӕфылдӕр, цас райгуыры, уымӕй. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕ ныхасы загътай иу хъуыды, ома хъуыддаг кӕмӕ хауы, уыдон. Ӕмӕ дӕ уӕ ныртӕккӕ уе ппӕты дӕр бӕлвырдӕй фӕрсын, цӕмӕй миграцион фарстатыл ма политикӕйыл бӕстон ныхас ӕрцӕуа, ууыл хъуамӕ цавӕр ведомствотӕ бакусой иумӕйагӕй специалисттимӕ? Специалисттӕ, специалисттӕ уым алчидӕр хъуамӕ программӕ куы аразой. Фӕлӕ уыцы программӕтӕ аразынӕн уыдон хицауадмӕ хауынц, кӕсйедмӕ уый зын зӕгъӕн у. Ома дзы хъуамӕ чи уа? Мӕнӕ мах куыд бацархайдтам? Специалист алчидӕр цӕмӕй сарӕзтой, экономисттӕ, демографтӕ. Иу хатт цӕмӕн номджын ус ранымадта парламенты, ӕз дӕр уым бадтӕн. Мадам должны присутствовать этот экономисты, социологи, врачи, а демограф я не поняла. Демограф ма хъуамӕ. Уыдон дзы нӕ уыдысты, нӕ? Нӕдӕр зыдта шведиӕгтӕ ме ныхас кодта алчидӕр. Фӕлӕ уыцы программӕ аразын нӕу. Йӕ реализаци ӕрхъӕуы хца, цы хъӕуы орган специальный, чи йӕ сараза, не авиден ис рауайджын, хца радих кӕнын. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз программӕмӕ, мӕнӕ Артур кӕй загъта, агитация, пропаганда, сӕфӕн. Иугӕр ды уыцы программӕйыл куыстай, уӕд дын, ӕвӕццӕгӕн, ӕхцайы бӕрц дӕр афтӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ зоныс, цас хъӕуы хца, цӕмӕй уыцы программӕ саразой? Программӕ саразыныл уыцы хицауадӕн стыр проблемӕ нӕу программӕ саразын. Программӕ йӕ реализаци у. Ӕндӕр азмӕ Сергей мӕнӕ дӕр бадтыстӕм, ме наргъӕй дӕр сараздзыстӕм, фӕлӕ сте кӕй бахъавджын гӕххӕттӕй баззайджыни. Еххӕст кӕнын, нӕ? Еххӕст кӕнын уыдзӕн ӕндӕр йӕ саразын зын нӕу. Бӕстон ныхас нын рауади, фӕлӕ та ногӕй фарста ахӕм арф у, ӕмӕ ма йыл ис дзурӕн ӕмӕ дзурӕн, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, фембӕлдзыстӕм ма. Аныхас ма йыл кӕндзыстӕм. Сымахӕн та бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ бӕстон кӕй бамбарын кодтат уӕхи цӕстӕнгас ӕмӕ куыд специалисттӕ фарстайӕн дзуапп кӕй радтат, уый тыххӕй. Стауал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.